Tizi Tacos et Airwear Shop sont les sponsors officiels de ce produit. Wellah, ara awen-iniɣ a leḥbab, acḥal ay aql-i célibataire, ur tettamnem ara. Ɛyiɣ deg iman-iw nekkini akka, bezzaf ay argaz, burreɣ. Wellah, ara cukkineɣ, a gma Muḥ Ruṭar. Yeɛni, wellah, ar yelha. Yelha akka win ad d-yafen akka yelli-s n tfamilt akka, yeɛni, c'est le moment. Ma nekkini bɣiɣ. Wellah, ar bɣiɣ. Tebɣiḍ, ah? Ih. Akud deg umalu n Lijan, zéro dinar di lǧib tayri. Nekkini deg wasmi kecmeɣ lbiznes-agi-ni, le commerce, s lbiznes bla lbiru. C'est ça, mi Sami. La becṭa s idrimen, mi Sami. Tapyast, mi Sami. Akk iman-ik. Acu d tayri? Ah, mazal tayri tmurt-agi. Ah, ya mi Sami. Azal tmurt ziɣ, neɣ? Ih, tura akken čču. Yelha acu d-tenniḍ. Business, lbiruwat, amek akken i s-yenna Didi n Cclax? Business bla biruwat. Aywa, Didi n Cclax. Voilà. Mi akka, Capicho. Acu akka? Ayɣer mačči akka? Ay d-iniɣ ayɣer. Tura-ki, ilaq ad tesɛeddiḍ l'expérience. Acu l'expérience? Très important. Semmeḥ-iyi tura ad k-d-sfehmeɣ l'expérience-agi. S uzekka, ad telḥuḍ deg teqcict, neɣ ad txeḍbeḍ taqcict, ur k-ttkellix ara. Ad timajiniḍ, ki neččur alimentation, ad s-teḥcu teqcict. Qid di commerce-agi, imɛelmen imeqqranen ur ttlaɛben ara. Taqcict tetlɛeb cit. Thelkeḍ, ḥal akka ḍal-is wagi, ɛawed ass-a. Subḥan Allah. Waqil mazal yessin a tiḥdayin lawan. Wallah, mazal-k d nniya. A tiḥdayin lawan-agi argaz lɛali d afas baya qerra. Ad k-tečč kečč, ad k-tečč iṣurdiyen-ik, ad k-tečč lǧib-ik, ad k-tečč lweqt-ik. Ayen tufa ad tečč deg-k u yerna ad tessaḍsa. Ṣafi, kečč i d-ḥkan abbi, kečč neččur alimentation, d lafɛa tmanya qerra. Tagi s-d-nnan tagi, ay, a mi Sami, acḥal i s-lɛebna keččini. Semma, les jeunes, ur s-la tara fiḥel, ma yella ẓẓa tayri-agi, ad iyi-ta. Stɛahd. Ah, d DJ akk, thedrem-iyi-d, la ẓuq akk, akk. Acu akka nezweǧ nekkni? Ah, ya tura, tura mi d-nhedder akka. I leṣlaḥ-ik. Nna-yak-d akka, parce que nḥemmel-ik. Ruḥ af-d akka cwiṭ buguṣt ɣef iman-ik, aql-ak tṣedddeḍ. Yesɛa lḥeqq. Ad d-ifk Rebbi lehna dagi, a weldi. Rǧu tura, nekk ad wen-id-sedduɣ s ameslay. Ad wen-d-iniɣ, nekkini la dernière fois i lliɣ en couple, après, segmi nemsipar, lliɣ ḥemmleɣ-tt mliḥ axaṭer nemsipar, après, voilà, ça va pas, yak, wallah, yeḥbes wul-iw direct. Amek? Yeḥbes wul-ik? Yeḥbes. Ala cardiaque i txedmeḍ, a mi Sami. Aql-ik wass-a cardiologue. C'est pas normal, a mi Sami. Ǧǧi-d fek ameslay-iw, Kinču. Yeḥbes wul-iw, mačči, mačči. Tura k-d-iniɣ. Ah, la, ṣber, tura ad s-d-sfehmeɣ. Yeḥbes wul-iw, le côté tayri, mačči d pompi idammen i yeḥbes. Ṣafi, même côté tayri, zma yeḥbes wul-ik. Ih. Ah, oui. Ih. Nekk ad kemmleɣ acu yebɣa kini. Fehmeɣ-d à peu près. Ruḥ kan anwa, ma tufiḍ-tt-id steɛṛfeɣ yes-k, la ḥbibi. Analyser-d akka cwiya la situation. Ruḥ, ruḥ, ruḥ. Tura waki, tura yenṭer. Yesɛedda l'histoire d'amour et tout, après yeḥbes wul-is. Seg yimiren ar tura yeḥbes. Après acu yeḍran? Les derniers temps-agi, sûrement, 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 ɛant i iwala teɛǧeb-as-d. Ɛant i iwala teɛǧeb-as-d, ur yeẓri amek i d-irepruna. Teẓriḍ amek i d-irepruna? Mexxek yeḥbes. Ini-d ṣṣeḥ neɣ ala? Ma ǧǧet-iyi ad wen-d-sfehmeɣ tura. Ǧǧet-iyi ad wen-d-sfehmeɣ tura, walaɣ-tt, wallah ar teɛǧeb-iyi. Bon, mačči d awen-d-iniɣ teskuli. Ad thedreḍ, hḍer, ah, zza. Teskuli, mi akka. Akka wen-d-iniɣ. Ah, ya Muḥ Ruṭar, ad taɣeḍ akk xeṣṣar. Ah, gad Rebbi. Ah, mačči lawa deg tigi dagi. Ah, wa. Wallah ar akka cukiniɣ, wallah ar ḥusseɣ yes. Ḥusseɣ yes keččini? Ki mazal ḥusseɣ yes. Ah, ɣaw, mazal-ik, mazal-ik dagi, neɣ ɣaw. Asma, ad wen-d-iniɣ mi. Ih, ih, ha, serreḥ i waman ad lḥun a sidi. Est-ce que sûr ad tekleɣ fell-awen binat-nni? Ayo. Officiel. Akka. Ya weddi, d tin yeqqaren akid-neɣ Kati. Kati yeqqar akid-as. Telha. Telha. Zeddig gar-aneɣ kan. Telha. Waccini. Tuɣ-d lḥaǧa lɛali ccin, ẓriɣ. Akka, tura, teɛǧeb-iyi. Ih, qqimeḍ mi ttwala bac ad d-tiniḍ Katia. Ayɣer? Lukan d-tiniḍ a mmi-s ɛemmi, lweɛda-nni xdem akini. Lweɛda-nni. Asezdu, aḥeckul, Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Par exemple. A mmi-s ɛemmi. Dayen, ad d-déclariḍ ara mmi-s ɛemmi. Ur akked lḥaṛa iḥeckulen. Ah oui, ya. Aẓ amek ad nxedem tura neɣ ẓer. Lmuhim, kiki, l'émission-nneɣ tban. Lmuhim, aẓ. Qara lḥula, isma. Nekkni neẓra acu teẓriḍ. Entre nous, yalla, c'est ici. L'émission tban. Rǧu, yagud Rebbi, wali kan. Yagud Rebbi, xedmen-iyi-tt d taberkant. Nniɣ-asen gar-aneɣ kan ḥcan-iyi-tt, ula deg-s nefkan laman ruḥeɣ deg-s. Ah, ya Rebbi, terwi, terwi. Nekk dayen, ulac tura d acu yessewhamen di ddunit-agi yakk. Kemmi, ḥeqqa, acu yexdem lmajisyan-nni mi k-ngeɣan yid-wen? Kut ẓran d acu ad aɣ-xedmen. Yenna-yasen i Muḥ Ruṭer ad jemɛen idrimen bac ad neffeɣ l'excursion. Nitni ɛettben, jemɛen-d akk idrimen fell-aneɣ, yexdem akka, yeddispari, la tabrat, la tilifun. Seg wass-nni ar ass-agi. Yerna après ixelleṣ-itt Muḥ Ruṭer meskin. Arumbursi ur d-yarumbursi ara, yerna yewwi lbi. Pourtant yettban-d d aqcic lɛali, lmajisyan-nni. Meḥsub tura ɛni d ṣṣeḥ lmaji-ines? Yettseḥḥir dagi akk, yettseḥḥir akk la. Lɛerḍ d ṣṣeḥ, ixeddem kra n les tours, lmux-im ad yeḥbes. Iya, safi akka. Atan, atan a Kamil, sawel-as kan ad d-iruḥ ad d-yexdem kra n les tours. Zizu, arwaḥ, arwaḥ, arwaḥ ad txedmem kra n les tours, arwaḥ. Ah, Kamil, azul. Aql-i, aql-i. Ṣaḥa, magicien. Ça va? Ça va. Merci, merci. Yak d lxir kan a Kamil. Bon, ma yella ɣef l'affaire-nni n yedrimen, dayen nemsefham akk d Muḥ Ruṭer. Ala, mačči d ayen. Nebɣa kan ad nwali quelques tours de magie dagi. Yesɛa win d-yetxembaẓ wani ur ttamneɣ ara. Anwa tɛawen-nni? Ur ttamneɣ ara. Kay d aɣbel. Amek akka tdiplasi seg ar dagi? Ah, wa, tagi fiha lluc. Ah, acu fiha lluc? Ɛni tekken tayeḍ d wayi? Sawel, ur ttxalaf ara, acu kent-yuɣen? Hu. Tẓeḍmem-d am yilfan, amek akka tebɣam ur nettxelɛa ara? Amek ilfan-agi da? Ilfan, ass-a ṣṣbeḥ ad tnadi fell-awent ilfan. Ilfan dagi, Allah yesselha tagi. Acu yeḍran ɛni d lxir, i ɣ-d-tḥiḥem akkagi, ifakken akk leɛqel? Bon, kina, nekkni les filles, ɣir jeddi. Ccɣel aqdim nxeddem ara nekkni. Ala, bismillah. Ah, waḥel les affaires. Ala, ala, nexdem nekkni les affaires. Arwaḥ ar dagi. Ɛni, arwaḥ ar dagi. Oh, sfhem, sfhem. Ɛni déjà tamsirt ɛni Kati. Kati. Nruḥ-d spécialement ɣur-m a Kati ass-agi. Aw, mais c'est pas Kati déjà. Rebbi d lxir, d acu, yiwet, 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 acu tebɣiḍ, acu tebɣiḍ ɣur-i? Ya weddi tura, ḥal lxir i yellan kra, kul ḥal, ḥal lxir ad nsawi kul, ẓer, ẓer, quand même, kul. Ṣaḥ, imi d lxir, maɛlic, xas ruḥ taniya temsalt-in, ad tẓer d acu. D ṣṣeḥ, la attention. Mi s-nnan. Weddi, d Muḥ Ruṭer. Bon, sɛiɣ dagi snat tebwaṭ. Aha. Xtir tin i k-iɛeǧben, ta neɣ ta. Tagi. Tayi, ad tt-teǧǧeḍ neɣ ad tt-id-tefkeḍ? Ad tt-id-tefkeḍ. Tebɛed-itt anda? Anda-tt? Tagi. Ad d-nɛawed ɣer tagi. Tagi, ṭṭef-itt bien, ɣleq fell-as. Ɣleq maximum. Est-ce que yezmer tin yellan dagi ad d-tas ar da? Yezmer ara. Tin yezmer ad d-tas ar dagi, ad d-tas. Aha. Kecment-d i snat ar daxel ufus-iw, ur faqeɣ ara. Ah, ur tfiqeḍ ara yakk. Wala. Amek nekk ur fehmeɣ walu, ha? Bɣiɣ ad yi-tettqelliɛeḍ. Yeɛni bravo, chapeau. I tura, testeɛrfem? La steɛrfeɣ yes-k. Ziɣ harb keččini. Ah, au moins kunwi testeɛrfem-d, wiyaḍ ur kulli ma ɛla balhumc. Ulamek akk ur nesteɛrif ara yakk, xas ini-aɣ-d amek i txeddmeḍ akk lecɣal-agi. Ah, wa, tkecmeḍ s axxam-iw, style les secrets du métier, ilaq ad am-ten-id-mleɣ. Les secrets du métier, ad imerbaḥen i tessexdameḍ ay argaz lɛali. Aha kan asmi ad d-qellben fell-ak, ad d-tagareḍ di sbiṭar iderwicen. Ah, weddi, d addak professionnel, ay yaxḍa-k walu. Déjà kečč waḥed ma di tgiṭart-ik ayen i yexḍan xḍu-yas. La kun aɣ-tesḥaw cṭaḥ uyaziḍ layi. Xir ma tḥaǧeḍ. Ad ikemmel ɣer yiwet n coca, neɣ xaṭi yiwet n Schweppes. Wallah. La, ur yezmir ara i tigi. Ur yessaweḍ ara ɣer niveau-yagi-nni. Aha, ay argaz lɛali, la magie teḥwaǧ l'énergie. Si ṣṣbeḥ-agi sxedmeɣ-tt akk ṣṣbeḥ, dayen tekfa. Allez, l'essentiel. Ad inzim yenṭew. Am ifeṭṭiwej. Awa ma s-tessiwḍeḍ ɣer ṣṣeḥ ireggel a fah. Ah, xerṣum iqeṣṣer-itt-id a meɛna. Ṣafi akka i wen-d-yenna? Wallah ar akka d-yenna, lḥerf lḥerf, akka i t-id-yenna. Ayen i d-yenna da, niwi-t-id ar da. Faṣa Katia, mani ḍafiḍ, ḍafiḍ. Ad tt-terreḍ tagi. C'est une chance ddunit-im, ɛla kulli ḥal. Tenti. Arǧu, objection. Ula d nettat, iɛǧeb-as Muḥ Areṭṭal. Ah oui. Acḥal d abrid i m-theḍṛeɣ susem a llafɛa? Xalam susem, ala, basi. Ala nehḍer tura ṣṣeḥ ṣṣeḥ. Aqcic-agi Muḥ Areṭṭal, wellah d aqcic lɛali. Seqsi-d anwa tebɣiḍ dagi di Tamda, ḥemmlen-t akk. Subḥan Allah. Teẓriḍ, win yesɛan problème ad iruḥ ɣur-s, wa s-t-id-yefru, pas de problème. Imagine nekkini, ccarikat, les usines, acḥal tikkal sɛuɣ compromis deg uxeddim, teẓriḍ, d netta i d-iferru. Ehe, les entreprises, win, ah, tettbaneḍ-d ur tesɛiḍ ara, tettbaneḍ akka, labas. Ah, c'est vrai, yak ur ttbaneɣ ara. Mais actuellement, amek lliɣ akka tura, akka heddreɣ yid-wen akka, idrimen i d-kecmen lkunt. Anɛam, ih. Acu kan, ur ḥemmleɣ ara ttesbina. Tella la simplicité. Ṣṣeḥ, iḥessaden, acu. Ralenti cwiya. D ṣṣeḥ, ɛla kulli ḥal, acu d-yenna, aqcic-agi tamel ciṭṭaḥ. Ssneɣ ciṭṭaḥ, parce que yiwen iḥawec ṭaḥawel yemmut, ẓer akkagi. Lmuhim. Muḥ Areṭṭal-agi, mi ssneɣ nekkini, d aḥbib. Ẓer amek nensa. Nensa war bac, slinin di, subḥan Allah. Ad tnekreḍ kemmini, la. Mais, zik, ɛni, d client-iw. Mačči d afruk yettwalam d akk. Tizi, mais quand même, kif fehmeɣ, ɛni, tcufa d ixṣer. Pardon, dagi d zik, mačči d tura. Si tura, Muḥ Areṭṭal-agi, mi s-tfahmit. Même kemmini, Allah ibarek, sur le visage-inem, yettban-d belli qu'il y a pas de problème. Bon, tura, ttawil, ttawil kan, ad nehder ciṭuḥ, ad nemsefham aṭas, d'accord? Bon, tura wagi, puisque ɛǧbeɣ-as zeɛma, soi-disant ɛǧbeɣ-as, ayɣer mačči netta ad iruḥen? Mačči d les premiers, mačči d les, ayɣer kunwi ad iceggeɛ zeɛma? D ṣṣeḥ, dagi sɛiɣ lḥeqq a taḥbibt. Netta ad d-yasen, ad d-ipruvi tayri. Eh, tura acu nini, ad d-iruḥ ad nwali. Eh, ad twalimt. D'après amek ad twaliɣ nekkini, d Kati i yesɛan tamsalt, teɛna temsalt. Normalement, Kati teɛna temsalt. Parce que ẓabi, kul tiḥdayt, mcaw tamek ara kul, les complexes, mais tagi ḥwaǧ ara complexe, subḥan Allah. Ah, tura, nekkni wwḍeɣ-d message, nniḍen s ccɣel. Eh, tura cawnini, tura tigagi d timeddukal-iw, safi, elles ont le droit ad fkent l'avis-nsent. Alli qaraḥ buqlaɣ dagi. Eh, tura, kien cu nekkni, normalement, l'émission ara tekfa. Tekfa, nekkni dayen, nekkni tura dayen, c'est bon, kunwi, barka. Nekkni, wala jbed xedmit. Wala Kati. Salam alaikum. Ay tiḥdayin, c'est bon, fiɣ d argaz, ḥebɣemt iman-nkent. Ad yeṭṭef-d akk iman-im. Ah, tura ar tefru. Ṣber tura, qqaren-ak ar d-ilal, ad s-nsemmi Hlal. Arǧu tura ar tefru merra, après dinna sɛan ddwa tehḍer. Ih, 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 dayen, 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 acu kan. Ɣas txelɛeḍ-iyi a jeddi-k, teẓriḍ. Acu akka txelɛeḍ akka, agi d-iɛeddan ulac, abrid yexla bien. Dayen, dduqseɣ ur ẓriɣ ara nekkini, wala kan lɛebd dduqseɣ, ur ẓriɣ amek i awdi. Agi d-iɛeddan. Wallah, nekkini ara kan mačči d lecɣal-agi, aql-i ma gac akken ḥeqqa aql-i drewceɣ acḥal ayagi. Oh, safi bien, hein. Teẓriḍ aql-i lmux-iw akka tura yettferfir akk, ttḥassaɣ kullec bien, ulac les problèmes, ulac. Teẓriḍ, la nṭiq lehna. Safi bien. Awa, mliḥ, ah. Nehṛ waqila d nekk, waqila d nekk, ad tifrun yid-i, teẓriḍ. Acu ara k-d-iniɣ nekkini, wali keččini. Leṣlaḥ-ik tessneḍ meqqreḍ. Akka, mačči ccɣel. Ayen ayagi, teẓriḍ belli d yir abrid. Akka. Akka, mačči neẓra. Donc, mačči zeɛma tiniḍ a weddi d nekk i k-yewwin deg-s neɣ acu, nekk ad k-d-qqareɣ xaṭer ur yelha ara. Fkiɣ-ak kan acu yelhan deg-s, akken kan ad teččeḍ neɣ acu, ad tiliḍ bien. Sinon, nniḍen. Taswiɛt i d-nnan-ak yan-duk. Ihi, puisque akka dayen tefra. Awi-d ad nsiy ciṭuḥ. La, regarde, problème ameqqran. Nekk aql-i tekfa-yi. Netta ça coûte très cher ccɣel-agi, meɛna la consommation-agi, c'est pas jour et tout. Ah, mliḥ. La, mliḥ. Safi, c'est un grand problème, ihi. Ah, mliḥ. La, aql-aɣ à zéro. Safi, ilaq ad nqad iṣurdiyen, ah. Ah, xaṭi, gin ara k-d-ɣalin iṣurdiyen-agi. Ah, xaṭi, ma nefhem ara k-gam. Amek ara nxemmem? La yut-id-ddiɣ ayefki-tt. Acu-tt akka? Tferḥeɣ-id meqqar, ama. Wa telha. Ruḥ kan ziɣ, wa telha. Ah, pardon, xara. Ula d tayita meḥlawet, meɛna ur la ɛerfeɣ ur d-ḍiɣeɣ s merra. Ini-yi, sani tettedduḍ akka? Ttedduɣ la bibliothèque ad ɣreɣ. maɛlic ad dduɣ yid-m, yeɛni, parce que ẓriɣ leqraya n les profs-agi ulac akk. Deg wasmi d-nekcem ulac acu d-nerbeḥ. Meqqar ad nruḥ ad nɣer akkenni. Tura ma yella tesɛiḍ kra des informations tesfaydi-aɣ nekki. Ihi, Allahumma barek. Ma d déranger, c'est pas la peine. Ala, nekk ad kem-idéranger, yernu teẓriḍ-iyi ɣer la classe amek lliɣ. Mačči am wiyaḍ nniḍen. Yernu ata wagi di la série d'exercices, d tayi lǧib-iw, Allah ɣaleb, ma tebɣiḍ ad nruḥ ad tt-nexdem akki. Iyani. Aya. Wallah, ccɣel-agi d problème ameqqran, teẓriḍ. Yak tḥeqqeḍ akka belli Zizu magicien yettseḥḥar d aṣurdi? Yak qqareɣ ccɣel-agi nekkini walaɣ-t s wallen-iw, quand même. Acu iweɛren iruḥ engagé? Ayɣer mačči kečč ay iruḥen? Ah, din ku zemreɣ ara kečč i iwulmen i ccɣel-agi, almi k-id-walaɣ iḥabes ulmeḍ i ccɣel-agi i d-nniɣ. Acu ara k-d-iniɣ, nekk ḍher cwiya kan ccɣel-agi teẓriḍ. Ah, ruḥ, nekk mi walaɣ iman-iw ur zemreɣ ara k-d-iniɣ i keččini. Ḍher lekwi-agi cwiya kan teẓriḍ. Ah, di bzaf terẓeḍ aqerru-k ɣef lɣak teẓriḍ. Ad lḥu kan ɣef les intérêts-inek ass-agi, ah. Wali kan nfay kan. Ay, neffeɣ fell-ak, jbed ar zdat ass-agi. Aẓar amek neɣ? Ad yeqqur uqerruy-iw. Wallah ad texdem. Ad tekkreɣ fell-ak? Ad tekker mliḥ akk. Sûr? Kkes aɣbel, err aɣilif. Wali, wali, ma ḥruṭ ay d-wala akin d akin yerwel. Ur d netta, d ṣṣeḥ yerwel. Aḥellil yerwel, teffeɣ iman-im deg l'affaire. Ya weddi, terwim-tt akk, terwim-tt akk. Nniɣ-awen ur d-ttruḥut ara ɣer Katia-nni, truḥem ɣer ɣur-s, atan tura terram-iyi dans une situation ɛewqeɣ acu xedmeɣ. Mugreɣ-tt-id rewleɣ, rewleɣ-d, ɛewqeɣ-d aqerruy. Ya weddi, ur ttqelliq ara. Ad nehder, ad ẓreɣ. Teẓriḍ mi s-tnehder neɣ ur teẓriḍ ara? Tferreḥ, mmuten-tt si lferḥ. Officiel tebɣa-k. Subḥan Allah, ad tamneḍ ara ẓerfeḍ akken. Tkomplikim-iyi liḥala. Ur ẓriɣ ara d acu s-tenna, maca win i d-tenna, sefhem-t-id acu ara xedmeɣ. Sli-d mliḥ, sli-d mliḥ. Sli-d mliḥ. Tamezwarut, tamezwura, amek as-yini? Ilaq ad s-tiniḍ a leɛmer. Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Après keččini, ttxil akka leɛmer-agi. Cwiya, cwiya, cwiya. Jbed-as-d les billets izegzawen, les billets izegzawen. La monnaie. Après, keččini, ad tesxelɛeḍ. Ala, ma si. Ṣaḥ, après mi tesxelɛeḍ, acu ad txedmeḍ? D akka tebɣiḍ tkuɛuṛ cwiya, cwiya. Ur tettakeḍ ara kullec. Oui, ass-agi seqsi fell-as, azekka-inu seqsi ara. Ayɣer? À ton avis ayɣer? Akken ad k-tcedhi, ad tḥewwes fell-ak. Suspense, suspense. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Parce que s-nḍeṣra, parce xaṭi. Ur yelli ccɣel-agi, ttekleɣ fell-ak a Muḥ Ureṭṭar. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, هذيك. Ṣafi tefreḥ. Zemreɣ ad xedmeɣ keččini. Tfehmeḍ amek teččmeḍ akka s ureṭṭar. Sexdem ccɣel-agi. Keččmeɣ s ureṭṭar. Aywa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Gar temsefhameḍ akka s-ttmlal ma f 9, kečč ruḥ 9:15. 9:15. Ad terǧu, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Sidi Leɛba, akken ad s-awiɣ tasawent. Zemmi ẓriɣ amek, 9:15 Leqbayel, ẓriɣ amek. Nekk i berra waḥed 11:30, 12. Fransa. Fransa. Aywa. Ad ttekleɣ ihi ɣef yiman-iw. Ad ttekleɣ iman-ik, a mmi-s, a mmi-s, ɣef yiman-ik. Waqila akid-k. Ncallah ad xedmeɣ. Asma, asma, asma. Expert des experts. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tefra? Tefra. Nekni nkemmel lehhu.